borok program be kuno yang terus saklai thangman khnala sa program na ang mamla sa program khanyero khake semtu semke pura musoi nungwan na iko nungom no step ni wan thumai ja ngor musep thangna na ai jom tu na ang boss roises musau pia gandala ni non puris gandala de gandala Jing jing ani bokoro dik ani boka jing jing ani bokoro dik ani boka no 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 gai al kha hai hai ai mail jing jing ani bokoro dik ani boka jing jing ani bokoro dik ani boka no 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 gai al kha hai hai ai mail Dora beti mo ano telanggo nini faisi nini gana Dora beti mo ano